Tharkhamatheng shurkhavai kasat khami Swachhata Hi Seva India wui apam saikorali launch sāhaira. NDPP eina NPF khangaruma BJP khangashikli masāzumara kaji Nagaland Deputy CM na hānghaira. Leikhyang ngathor, aja Tangkhul Express TV wui pao Rinmichon Khamsak ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Prime Minister Narendra Modi wui hangshini da kaphangā kapharā zimiksho angasut ungkashungli North East wui Governors, Chief Ministers kala MP bing ngatateidana wish sāda Modi li masotmihaira. Aya zimiksho Swachhata Hi Seva lila launch sāhaira. Swachhata Hi Seva hi tharkhamatheng kharing kharak shurkhavai kasat khami cleanliness campaign Swachh Bharat Mission wui azingli kasāna. Prime Minister na aya nationwide Swachh Nari Sashakt Parivar Abhiyan kala kachishatda Rashtriya Poshan Maah campaign la Dhar, Madhya Pradesh wui eina haophokmihaira. X li Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma PM Modi li kapharā zimikshowui salam chiphunda Modi hi Mother India wui kachanga naomayarana da masotmiya. Modi hi thot hiwui visionary kala okathuili India wui akhon ngasāya da Sarma na hāngsanga. Manipur wui former Manipur Chief Minister N Biren Singh nala PM li salam khami X li post sāya. Modi wui kachot makhavai dedication, ningrin kala lumashan leishi khamina ngalei hiwui kachui khami kahor ngasāya da Biren na Modi li masotmiya. Rajya Sabha MP Maharaja Sanajaoba Leishemba nala PM Modi wui birthday salam khami chānpao post sāya. Swachhata Hi Seva hi aya tarik 17 wui eina haophokta Gandhi Jayanti Dadra tarik 2 vāpaira. Chiwui alungli tharkhamatheng maram theithangmei khavai kala otsak eina sākhavai apong ngatateida eina yaruili kakathong angarān angayei khuivāra. Ajakumwui tuikui Swachhotsav hina Clean and Green Festivities kala Zero Waste Community Celebrations li mikyanhaira. Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP eina Naga People's Front, NPF ngarumrada khalei maramli Bharatiya Janata Party na makhamayā maleimana da Nagaland Deputy Chief Minister BJP leader Y Patton na hānghaira. North East Live li khangazekli Deputy Chief Minister Y Patton na Chief Minister Neiphiu Rio wui kathānli shitkasang phongshoka. Chief Minister Neiphiu Rio wui kathānli full confidence leiya kaji Patton na hānga. NDPP eina NPF ngarumra kaji maramli BJP state legislator bingna party wui central leadership li ngazekhaira da Patton na hānga. Khanini regional parties sāhaoda chili khikha makhamayā maleimana. BJP na chili khikha sākhavai maleimana kaji hāngsanga. Nagaland li NDPP eina BJP alliance leida, NPF merger china leida khalei alliance dynamics li masāzumara kaji hānga da Patton na phongshoka. Assam Civil Service Officer akhawui tungli probe zatda khalei chi CM's Vigilance Cell wui thotrinchānli hakmeithui kaji raid na da Chief Minister Himanta Biswa Sarma na hānghaira. Yaruiwui lupā khayam kazā phenda tukhui kahai Assam Civil Service, ACS Officer Nupur Bora wui tungli probe zatdalei. Tukkakhui atamli Bora hi Goraimari, Kamrup District li Circle Officer sākasāna. Bora na awui official income li shāmati shida khamatailan lan kazipsang hairasāya chi. Awui Guwahati kala Barpeta shimli khayang tharan lupā 92.50 lakh cash kala ornaments lupā 1.5 crore shikhawui haisāya. Awui income li shāmati shida chungkhamei lan kazipsang hairasai. Hi suspension maningakha dismissal na mashapmara, legal shongpongza eina penal measures khuikara kaji Sarma na hānga. Bora wui case china corruption li sorkar chiwui zero tolerance pheinganin chitheiya da CM china hāngsanga. Chief Minister china kahāng, zatrā kahai kachāng tharuk Bora li surveillance haida rākahaina. Kala chi matailāk eina, ana Barpeta li khalei atamli illegal land transfer deal authorize sākahai thili, mikzang phokta controversy chiwui thili ali otpam district makānda khuivāhaowa. Kha chi Vigilance Cell na mikzanglaga rākahaina chi. CM's Special Vigilance Cell li kazang Senior Superintendent of Police Rosie Kalita na kahāng, athumna Borawui Guwahati flat kala Barpeta li masākasā shim akhawui eina lupā 92.50 lakh cash samphanga. Cell china lupā phākakhui china chungmeithuiya da Kalita na hānga. Lan maleiran khalei kala financial kashok kazangli ningmaong kapai leida khaleili phāshok khavai sāmamānda Nupur Borawui case hina Assamwui administrative circles li khangak kala ningkakharik leingasak haira. Sarmana kahāng, raids china corruption li khangararwui kahaka pheikar kakhui chitheiya. Kala state governance li transparency, accountability maleiranglakha eina tangda chikathā pheikar khuivāra kaji CM Sarmana hānga. Manipurli state-run Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences, JNIMS li tara kaphongna sāzada khaleiwui vang patient bing evacuate sāhaira. JNIMS complex li tara phonghaoda JNIMS wui ward ngatateidali pamda khalei patient bing ngalāngda evacuate sāphalungra kaji JNIMS Hospital wui Medical Superintendent na tarik 16 thang pao mishoka. Kala chishat khami katei maleiranglakha eina tangda arishang chili admission kathar maleimara jihaira. Pheikar hi patient bingwui vang, athumwui safety wui vang phaningda higher authority wui khamayā zangda kasāna ji. Imphal East Shetri Awang Leikai pamli aerial kong kaikashokna maram sāda arishangwui complex, ringanai apam kala shongfa tara phongkahaina. Sorkar institutions, Imphal East DC Office, Porompat Police Station zangda tara kaphongna sāzahaira. Tripura lila Bihar wui thāda voter list wui Special Intensive Revision, SIR leikha phāra kaji Tipra Motha Party kathānana hānghaira. Tipra Motha Party founder kathāna Pradyot Bikram Manikya Debbarmana North East li infiltration khangasung darkar kasā maram hānga. Check masāla vāhaiakha illegal immigrations hina national security crisis shokngasakra kala native communities li existential threat rāra kaji Debbarmana hānga. ANI li khangazekli Bihar wui thāda Tripura lila Special Intensive Revision sālaga voter list integrity address sākhavai hānga. North East hi key frontier na kaji hāngda North East khangak hi India wui security wui vang khamataiyana da Tipra Motha kathāna china hānga. Meghalaya Democratic Alliance, MDA 2 sorkarwui sworn in minister bingli Chief Minister Conrad K Sangmana portfolios khaidamihaira. Chief Minister na Cabinet Affairs singpapamra, Finance Department kala kateili makachiham portfolio bing CM na phungra. Deputy Chief Ministers Prestone Tynsong kala Sniawbhalang Dhar li khamataiya ot ngarutmihaira. Tynsong na Home, Police, Public Works, Roads and Buildings, District Council Affairs and Parliamentary Affairs kala Dhar na Urban Affairs, Transport, Commerce and Industries kala Prisons and Correctional Services yangsangra. Senior kathāna ngachaili United Democratic Party, UDP, Chief Metbah Lyngdoh na Power, Water Resources kala Taxation kala awui party otsakruma Lahkmen Rymbui na handle Education, Revenue and Disaster Management yangsangra. Former Deputy Speaker Timothy D Shira na ara Tourism and Agriculture kala Fisheries yangsangra. Brening A Sangma li Excise and Border Area Development mihaira. Wailadmiki Shylla na Sports and Youth Affairs kala Health and Family Welfare yangra. Sanbor Shullai li Animal Husbandry and Veterinary, Fisheries, Printing and Stationery kala Secretariat Administration yangkhavai chihamhaira. Sosthenes Sohtun na Community and Rural Development kala General Administration Department yangra. Hill State People's Democratic Party legislator Methodius Dkhar na Food and Civil Supplies yangsangra. NPP kathāna Marcuise N Marak na Public Health Engineering, Housing kala Soil and Water Conservation yangsangra. MLA chishat ngachaili zakmai kathar shini kazang expansion kala reshuffle hili MDA 2 cabinet li khamataiya khangachei khuikharā ngasāya. Tangkhul Naga Long Peace Committee wui mibing otpam ngasāmkhavai, maram ngazekkhavai, kachāng hiwui tarik 9 thang TNL emergency longshim ngahothaira. Hungpung eina Hunphun tuishotwui vang kapangsang kahai TNL Peace Committee wui convener kala member bing otpam eina ngasāmkhavai TNL speaker li resignation misanghaira. Resignation misang kahai maram chi ngasan khavai kachāng hiwui tarik 9 kupthang Longshim ngahotdalei. Chili mi nganin saikora kasak kayākha leisālala, atam chālak eina Longshimli rāzang khavai ngahot haira. Chithang, Hungpung eina Hunphun, kha khaniwui tuishot, otshot maramli ngazekki kachi sāhaoda, kha khaniwui mi nganin kala observer marākhavai saklak eina kapo chānpao TNL Speaker na mishoka. TNL Emergency Longshim chi Bi tarik 9 thang, TNL Conference Hall, Wino Dangli, ngathor pung 10li mingchan haophokra. Ngathor pung 11 horzakli session haophokra. 11 Sirarakhong Hathei Phanit mayonphok haira. Heritage of Blessings kachi tuikui azingli 2025 Sirarakhong Hathei Phanit haokaphok angarān angayeili Manipur Horticulture and Sericulture Commissioner IAS Thaithuilung Pamei eina Tangkhul Naga Longwui President Sword Vashum anina khayawo sāda vāzanga. Ringanai Khaungwui awunga chairman bing kala hangvabingla vāngaruma. Thaithuilung Pameina Sirarakhongwui lui khavānaoli samkaphangwui ringkaphā phongshok. Sirarakhongwui kasā thei, hathei ngateihāng kahai chi machut khami chiai tek samphanga kajila hāngsanga. Hathei lui khavā zingkum akhali hayun akhamang eina matangla greenhouse lila lingda zingkum peida harvest sāpai khavai kasatsanga. Hikathā pheikar kateonao hina akhama horticulture industry wui khamataiya apam ngasāpaiya da Thaithuilungna kasatsanga. Sirarakhongwui awunga Wungkhayap Zimikna kahāng, phanit chili masowo sāmikida leikasā Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla zingshat ngalei khaminwui vang mangarumrarthuwa. Chithālala, Governor na awui chānpao mida yaruili lumlak kahai salam khami eina ngasoda khamahaiya phanit ngasāranu kaji hāngchiphunna. Sirarakhong hathei hi ramnaobingwui kharing kharakwui akai akhana kaji hāngda, ngateihāng kahai kasā theiyur chi mashimān khavai phanit khamayonli ningsanglak eina ngarumda khaleili awunga china ningkashi phongshoka. Hathei hi ithumwui rārāda khalei mirinli katommi kapai kachihān akhana da Sirarakhongwui awunga Wungkhayap Zimikna hānga. Sirarakhong hathei chi 2021 Bi tarik 14 thang chiai tek samphanga. Tek chi 2027 Bi tarik 27 eina tangda valid sāra. Sirarakhong hathei maramli Ungchan Kasomna kakap hatheila phanit chili sāchitheiya. 11 Sirarakhong hathei phanit hi aya tarik 16 eina haophokta akhama eina tangda mayonra. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tharkhamatheng shurkhavai kasat khami Swachhata Hi Seva India wui apam saikorali launch sāhaira. NDPP eina NPF khangaruma BJP khangashikli masāzumara kaji Nagaland Deputy CM na hānghaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimikshong sāseranu.